Épître 85, 1755. L'auteur arrivant dans sa terre, près du lac de Genève, aux maisons d'Aristippe, au jardin d'Épicure, vous qui me présentez, dans vos enclos d'hiver, ce qui souvent manque à mes vers, le mérite de l'art soumis à la nature, empire de Pomone et de flore sa sœur, recevez votre possesseur, qu'il soit, ainsi que vous, solitaire et tranquille. Je ne me vante point d'avoir en cet asile rencontré le parfait bonheur. Il n'est point retiré dans le fond d'un bocage. Il est encore moins chez le roi. Il n'est pas même chez le sage. De cette courte vie, il n'est point le partage. Il y faut renoncer, mais on peut quelquefois embrasser au moins son image. Que tout plaît en ces lieux à mes sens étonnés, d'un tranquille océan, l'eau pure et transparente baigne les bords fleuris de ces champs fortunés. D'innombrables coteaux, ces champs sont couronnés. Bacchus les embellit. Leur insensible pente vous conduit par degrés à ces monts sourcilleux qui pressent les enfers et qui fendent les cieux. Et voilà ce théâtre et de neige et de gloire, éternel boulevard qui n'a point garanti des Lombards le beau territoire. Voilà ces monts affreux célébrés dans l'histoire, ces monts qu'on traversait par un vol si hardi, les Charles, les Otton, Catinat et Conti, sur les ailes de la victoire. Au bord de cette mer où s'égarent mes yeux, ripaille, je te vois, au bizarre Amédée. Est-il vrai que dans ces beaux lieux, des soins et des grandeurs écartant toute idée, tu vécus en vrai sage, en vrai voluptueux, et que, lassé bientôt de ton doux ermitage, tu voulais être pape, et cessa d'être sage. Lieu sacré du repos, je n'en ferai pas tant, et, malgré les deux clés dont la vertu nous frappe, si j'étais ainsi pénitent, je ne voudrais point être pape. Que le chantre flatteur du tyran des Romains, l'auteur harmonieux des douces géorgiques, ne vante plus ces lacs et leurs bords magnifiques, ces lacs que la nature a creusés de ses mains dans les campagnes italiques. Mon lac est le premier. C'est sur ces bords heureux qu'habite des humains la déesse éternelle, l'âme des grands travaux, l'objet des nobles vœux, que tout mortel embrasse, ou désire, ou rappelle, qui vit dans tous les cœurs, et dont le nom sacré, dans les cours des tyrans, est tout bas adoré, la liberté. J'ai vu cette déesse altière, avec égalité répandant tous les biens, descendre de Morat en habit de guerrière, les mains teintes du sang des fiers Autrichiens, et de Charles le Téméraire. Devant elle, on portait ses piques et ses dards, on traînait ses canons, ses échelles fatales, qu'elle-même brisa quand ses mains triomphales de Genève en danger défendaient les remparts. Un peuple entier la suit, sa naïve allégresse fait à tout l'Apennin répéter ses clameurs. Leurs fronts sont couronnés de ces fleurs que la Grèce, au champ de Marathon, prodiguait aux vainqueurs. C'est là leur diadème, ils en font plus de compte que d'un cercle à fleurons de marquis et de comtes, et des larges mortiers à grands bords abattus, et de ces mitres d'or aux deux sommets pointus. On ne voit point ici la grandeur insultante, portant de l'épaule au côté un ruban que la vanité a tissu de sa main brillante.
et la fortune insolente, repoussant avec fierté la prière humble et tremblante de la triste pauvreté. On n'y méprise point les travaux nécessaires, les États sont égaux et les hommes sont frères. Liberté, liberté, ton trône est en ces lieux. La grâce où tu naquis t'a pour jamais perdu, avec ses sages et ses dieux. Rome, depuis Brutus, ne t'a jamais revu. Chez 20 peuples polis à peine es-tu connu. Le sarmate à cheval t'embrasse avec fureur, mais le bourgeois à pied, rampant dans l'esclavage, te regarde, soupire et meurt dans la douleur. L'Anglais, pour te garder, signala son courage, mais on prétend qu'à Londres, on te vend quelquefois. Non, je ne le crois point. Ce peuple fier et sage te paya de son sang et soutiendra tes droits. Au marais du Batave, on dit que tu chancelles. Tu peux te rassurer, la race des Nassau, qui dressa cet autel à tes lois immortelles, maintiendra de ses mains fidèles et tes honneurs et tes faisceaux. Venise te conserve et Gênes ta reprise. À côté du trône à Stockholm on t'a mise. Un si beau voisinage est souvent dangereux. Préside tout État où ta loi t'autorise, et reste-y si tu le peux. Ne va plus, sous les noms et de ligues et de fronde, protectrice funeste en nouveauté féconde, troubler les jours brillants d'un peuple de vainqueurs, gouverné par les lois, plus encore par les mœurs. Il chérit la grandeur suprême. Qu'a-t-il besoin de tes faveurs, quand son joug est si doux qu'on le prend pour toi-même? Dans le vaste Orient, ton sort n'est pas si beau. Au mur de Constantin, tremblante et consternée, sous les pieds d'un vizir tu languis enchaîné, entre le sabre et le cordeau. Chez tout le Levantin tu perdis ton chapeau. Que celui du grand aile orne en ces lieux ta tête. Descends dans mes foyers en tes beaux jours de fête. Viens m'y faire un destin nouveau. Embellis ma retraite, où l'amitié t'appelle. Sur de simples gazons viens t'asseoir avec elle. Elle fuit comme toi les vanités des cours, les cabales du monde et son règne frivole. Ô deux divinités, vous êtes mon recours. L'un élève mon âme et l'autre la console, présidée à mes derniers jours.